a dúirt tú, táimid chor ar bith thar an líne. Roinnt seachtaine agus beidh an fhoirgneamh uilig críochnaithe, beidh na stiúideonna críochnaithe, beidh na hoifigí anseo galánta le trealamh úr agus troscán úr, stiúideonna thuas staighre, stiúideo thíos staighre, áit fá choinne an pobal teacht isteach fá choinne cruinnithe agus ceolchoirmeacha. Áit ar dóigh atá ag dul a bheith ann agus áis iontach don phobal seo, an pobal áitiúil agus pobal na Gaeilge go ginearálta i mBéal Feirste agus níos faide i gcéin. Ar ndóigh, is aonad fá choinne Raidió Fáilte atá ann. Beidh 3 stiúideo raidió againn. Beidh stiúideo fá choinne traenáil, stiúideo craolta agus stiúideo réamhthaifeadta. Agus ansin tá stiúideo taifeadta fá choinne grúpaí ceoil agus daoine áitiúil teacht isteach atá ag déanamh obair ins an nGaeilge. So, beidh na háiseanna uilig anseo, tá sé ag dul a bheith ar fheabhas, ní thiocfadh liom fanacht, ar an drochuair caithfidh mé fanacht, but mar a dúirt tú féin, bóthar fada a bhí ann, but is bóthar tábhachtach, ghlac muid na céimeanna a bhí de dhíth, bhí cuid mhaith le déanamh maidir leis an suíomh a ullmhú, an dearadh a dhéanamh, an áit a thógáil agus ansin an trealamh uilig a roghnú agus araile. Agus ar ndóigh bhí Ciste Infheistíochta, Ciste Infheistíochta Gaeilge linn gach céim ar an bhealach seo agus tá muid an-bhuíoch de sin, i ndáiríre gan an Ciste Infheistíochta seans nach mbeidh muid san áit ina bhfuil muid mar bhí cúpla bualadh siar a fuair muid thar na blianta faoi na suíomhanna a roghnaigh muid agus araile agus bhí muid an-bhuíoch gur sheas an Ciste Infheistíochta Gaeilge linn ar fud ar fud an tréimhse ar fad. So, tá muid chóir a bheith ann, tá mé iontach sásta agus i gcionn cúpla seachtaine thiocfadh libh teacht ar ais agus tchífidh sibh an áit agus beidh sé galánta. Bhuel, is stáisiún pobail Raidió Fáilte. Ciallaíonn sin go mbíonn an chuid is mó de na cláracha déanta ag an pobal, an pobal Gaelach, agus an dóigh a n-oibríonn sin, tagann muidinne isteach, tagann na daoine isteach, déanann muidinne cúrsa traenála leo, ag deireadh an seisiún sin nó na seisiún sin, má tá an caighdeán bainte amach acu, déanann na daoine na seóanna iad féin. Mar sin de, is guth den phobal muid anseo i Raidió Fáilte. Sin an cuspóir atá ann, ná go mbeidh muid ag tabhairt ardán do na grúpaí Gaeilge atá, daoine atá ag obair san earnáil, grúpaí atá ag obair san earnáil, daoine a bhfuil suim acu sa Ghaeilge nó daoine a bhfuil suim acu sa chultúr. Tagann siad isteach, déanann muidinne traenáil leo agus bíonn seisiún traenála ag dul ar aghaidh an t-am ar fad. Tá seomra nua traenála againn thuas staighre agus mar sin de beidh muid ábalta cur leis an méid traenála atá muid ag déanamh agus déanann na daoine na seóanna seo agus is traenáil agus seóanna ardchaighdeán. Mar a tharlaíonn sé, bhain muid Stáisiún Raidió na Bliana i mbliain seo. So taispeáin agus bhí muid i gcomórtas leis na stáisiúin mór náisiúnta idir ins an Bhreatain agus anseo in Éirinn. Gach ceann acu siúd, bhain muidinne an comórtas agus taispeánann sin cé chomh hard is atá an caighdeán den traenáil agus na seóanna agus na cláracha atá muid ag cur amach anseo i Raidió Fáilte. So beidh an deis seo ag duine ar bith a bhfuil suim acu siúd dul isteach, teacht isteach i Raidió Fáilte nó má tá suim ag daoine óga dul isteach sna meáin cumarsáide, is doras isteach chuig na meáin cumarsáide iad. Tá tú ábalta é a chur ar do CV. Má tá taithí agat ag déanamh seóanna anseo, dul amach ag déanamh agallamh le daoine, ag déanamh tuairisciú ar imeachtaí atá ag dul ar aghaidh ins an chathair, sin uilig ar do CV. Má tá suim agat ag dul isteach ins na meáin cumarsáide, seo bealach isteach. Nó just má tá suim agat sa suí agus seó deas a dhéanamh agus éisteacht le ceol ar feadh uair a chloig, tá sin ann chomh maith.